Kanaguma Musalman amana Lona lane we yab nupi maikadi yang benatrago Kanagum binupi amana Lona lane we yab nupagi maikadi yang benatrago Kanagumagi aron bakangdok na bagitamakta Yum manung the murgi yang masita natana Kanagumana cover sing amasung lyric sing the P twang the benupi sing photo sing yang bag TV the natrago Lambi lam khang the theatre poster sing amasung board na ching sing the yaw benupi sing photo sing the yang bag Masih makal kulimak asi gunani. Masih Fattaba Mityeng haina kawi. Fattaba Mityeng asibu kaisu leitaba masung apek gunani haina kalli. Masih amang badi adukki matik lay. Masih lagi dunia masung akhirat animak manghalli. Mit ki hari baguna sing asi lagi hingnaba Allah masamang na Quran da haibiri. Iman puraklaba sing dan hak hayu madudi. Makoi na makoi gi Mityeng luk thanaba amasung makoi gi athifam sing sennaba madu makoi gi damakta asengbani thangai sengnamak makoi na tawriba sing adu Allah na khangi indri bu khudum da thamba ngamdabagi ahan ba maramdi mint ne yengbani amasung aroiba falna jinani hairiba sibu ifong fong na panbiraga haram oihan biramne ani yasi marakta leiriba potsak sing Pramano in Hairabado, Wari Sabo, couldn't have sock papaya, a sinaching, but couldn't asisu, Masida Chale.